Umphathiswa wesebe lemfundo esisiseko unkosikazi Angie Motshekga uthi abazali mabathobe izibilini abantwana abazukuvula izikolo ngomhla wesine kuMay ekuqosheliswe onke amalungiselelo okhuseleko ezikolweni. Abantu ekulindeleke ukuba babuyele esikolweni ngootitshala kwakunye namagosa elisebe. Ziyabethana izimvo ngomba ukuba zivulwe kusini na izikolo nanjengoko uMzantsi Afrika ungena ku-level 4 wokumiswa ngxi kwentshukumo ngomso. Izikolo zavalwa ngomhla wama-26 kwinyanga ephelileyo emva kokuqhambuka kwentsholongwane ye-corona. Izolo isebe lemfundo esisiseko livakalise ukuba phakathi kweziphakamiso elizifumeneyo seso sokuba abafundi bebanga lika-grade 7 no-grade 12 babuyele esikolweni ngomhla wesi-6 kule nyanga iza kungena uMay. Kodwa umphathiswa uthi abazali mabathobe amaxhala, abantwana abazukuya esikolweni kwiveki ezayo koko ngamagosa elisebe aza kuvula. Sithi asithi abazali baqale bawasha ama-uniform babe ready sizovula abantwana bayeza abezi nge-4 kuzoza the first team, for instance kwa-DBE kuzoza mina nama-DDG sibheke i-curriculum busha, sibheke i-plan zethu busha, siqale ukulungisela ukuvula izikolo. Umphathiswa uthi bafuna ukuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi nootitshala phambi kokuba zibe ziyavulwa izikolo kwakhona. The bottom line is, in all these consultations, the principle of opening schools at the right time was accepted, once all conditions were met. Umphathiswa ukwavakalise ukuba imviwo ebekumele ukuba ziyabhalwa zikaJuni zirhoxisiwe yaye ziza kudityaniswa nezo zikaDisemba. Ukanti uthi ikhalenda yezikolo yalonyaka iza kupapashwa xa sele onke amalungiselelo eqoshelisiwe. Ngokwangoku ke akacaci ukuba baza kubuyela nini abantwana ezikolweni. Kwiindaba ze-SABC ndingusivuyile mtyekolo.